Bali nagingin genah kaping sia indik palimbak narkoba sane munggah ring nasional. Duaning punika, Bali kajantenang nagingin genah utama indik ketahanan masyarakat, ritatkala ngarepin panglimbakang narkoba. Parindikan punika kabaosang olih Sekretaris Utama BNN RI Irjen Polisi Adi Prawoto, risampun mapikukuhang relawan anti narkoba sawewengkon Gianyar, saha pamedalan Durancil miwah paninjauan Desa Bersinar, Bersih dari Narkoba, sane magenah ring Desa Bukian, Payangan Gianyar. Bali pinaka tetujon pariwisata dunia, saha nenten lempas saking panglimbakang narkoba ring undagan internasional, malarapan pangrauh turis. Nambakin panincapan panglimbakang narkoba saking warga negara asing sane rauh ka Bali, BNN RI ngicenin uratian malarapan antuk nincapang pamargin lembaga penegak hukum sakadi imigrasi, bea cukai, bandara miwah kepolisian. BNN taler sampun nyiagayang sakancan kawentenan piranti sane canggih pinaka piseleh kawentenan penyelundupan narkoba. Duaning akeh sampun katangkep malarapan modus operasi sakadi nguntal narkoba, ngimpor utawi makta langsung, paiketanipun sampun siaga miwah nyelehin sajeroning pamargin samian angga ri sajeroning garba ngranjing ka Pulo Bali. Irjen Polisi Adi Prawoto nyanggra becik majeng ketahanan masyarakat Bali indik nesang panglimbakang narkoba. Malarapan antuk ngwentuk desa bebas narkoba sane kadasarin antuk aturan adat utawi prarem. Ri sajeroning parilaksana krama Bali kantos mangkin sampun kadadosang pratiwimba ring nasional pinaka pangayub krama saking panglimbakang narkoba. Untuk melaksanakan pencegahan maupun pemberantasan. Ya. BNNP Provinsi Bali ini sudah banyak melakukan upaya-upaya tersebut, salah satunya dengan peralatan-peralatan kita yang dimiliki, bekerja sama dengan Polri, dengan TNI, dengan imigrasi, bea cukai. Semua itu diupayakan adalah untuk memberantas bahaya narkotika masuk ke negara kita. Banyaknya warga asing. Di Bali memang banyak sekali warga negara asing. Nah, itu menjadi atensi dari BNN RI maupun BNNP Provinsi Bali. Jadi Pak KaBNNP ini sudah betul-betul memetakan, ya, daerah Bali ini dipetakan. Memang kita juga harus melindungi para teroris yang datang, ya. Tapi kita juga harus mencegah bahaya narkotika yang dibawa oleh seandainya mereka membawa narkotika ke Indonesia. Itu semua dideteksi dengan alat kita yang sudah kita miliki, ya. Sudah, kita berterima kasih sama pemerintah sudah diberikan peralatan yang canggih untuk mendeteksi bahaya narkotika tersebut. Kalau kondisi Bali sendiri secara nasional. Ring Bali, BNN Provinsi Bali sampun antar ngwentuk desa bebas narkoba utawi desa bersinar. Ring Kabupaten Gianyar, Desa Bukian kakukuhang pinaka desa bersinar, mawinan sampun makarya aturan adat utawi prarem sane matutang krama adat mangda ngluputang angga saking panglimbakang narkoba. Riasa miwah Agus Sudiatmika, Bali TV.